Una poligrafía respiratoria simplificada es la opción cómoda y económica para diagnosticar apneas del sueño en el hogar. Esta técnica monitorea variables como la saturación de oxígeno, el pulso, el flujo de aire nasal y los movimientos torácicos. Identifica apneas obstructivas y orienta el tratamiento de trastornos respiratorios del sueño. La poligrafía respiratoria es una técnica útil y menos costosa que ofrece información valiosa para el diagnóstico y tratamiento de la apnea del sueño. Con más de 30 años de experiencia en trastornos respiratorios y una sólida formación académica, la doctora Sonia Rodríguez brinda conocimiento confiable para el bienestar pulmonar. ¿Tienes dudas sobre tu salud respiratoria? Agenda tu cita hoy llamando al teléfono 378-781-3141 o visítanos en Avenida Colosio 1056, en Tepatitlán, Jalisco.